Eko, koson lo nang rong aje kelangdun aphan chesik lo ma? Chesik ke chesik lang nang lo, nang gente. Ne ta lo. Ningkan si pen phoi vel ko. Laso alam lo tiko. Ason ason chepate dopik mati. Langdun nangji, charlidun nangji. Lasi ne ta kedunpo. Laso alam lo, ne cheparong nangpo. Laso alam lo, nang ke chuning ta kanun sop tiko. Oh, penang lo tiko. Kanun sop lo neke. Ikan thek share le ko nang ke laso apotlo. Pulo, chevik palai palui lo tiko. Ante nang chuning Mister KYF lang ma nang de? Langdun ko. Ili akhai ta thekpikpik lo ko nangji. Laso alam lo, ahavar tin pensi a-talent kevan mati ko. Talent vansi dak kepangrum lo, dak Mister KYF along chepate lo mati. Lasi talented atum angse lo. Laso alam mati. Laso alam. Alam si than sai mati kali. Jo, Mister KYF alam. Kalang. Na, chepatedunji pute ne karjulong. Ma long than ne. Arjulong lo tiko ne. Pulo. Penang si kecheng than na, koson pu ne ho, nervous si lang ke. Amonit ta kelangno ta, kedam ta thekthe. Achu style langnopik bo ko lake yo. Laso nai pu atum dopikji. Lasi, nangni hedi self confidence si binoi, pu arjuplot, pu arplot nangpo. Kalang lo. Sita bang, an energy keme renti ko, ne kelangno dak ko koson. Ko lahai le matha ret ma. Hadak na RJ le kelang kali. Nang kethek si kelang. Lake RJ chepate adim kali mati ko. Just a talent. Lake talent si chepaklang nangpo. Kalang. Laso alam lo. Lalo si self confidence si binoi he. Chepabi nang ne ko lahai lo. Choro lo, choro lo, ning pathidunpo. Nang men chethapdun lo. Oh, thapthe lang ko. Mentu lo chethappo ke. Arong aje jude tong chethapdunji ma mate. Oh, pu kali lo, pini si chethappo. Dei, kali do tha, ante. Chethapdun serang. Dei. Dei. All the best. All the best. Hello, lata.